Хуссар Ирыстойнаг альпинисттӕ схызтысты Бурхохы сӕрмӕ. Ацы хох ирон адӕммӕ нымад цӕуы сыгъдӕг, ома уӕлфӕдзӕхст хохыл. Фыдӕлтӕ уырныдта, ацы хохыл кӕй ӕрӕмбырд вӕййынц зӕдтӕ ӕмӕ кӕй сыххӕст кӕнынц зӕххон адӕймаджы зӕрдиаг куывтытӕ. Альпинисттӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт дуне дӕр ӕмӕ нӕ бӕстӕйы дӕр адӕм сты тыхст, коронавирус кӕй ис, уый тыххӕй. Альпинисттӕ схастой кувинӕгтӕ ӕмӕ сӕхи дӕр ма Ирыстоны адӕмы дӕр бафӕдзӕхстой зӕдтӕн ӕмӕ дауджытӕн. Горӕты ахастам нысайнаг кӕрдзынтӕ, ахастам бӕгӕны, кӕсы бӕгӕны ӕмӕ кӕсы кӕрдзынтӕ хаст ӕрцыдысты кувӕндонмӕ. Кувӕндон та у 3640 метров над уровнем моря. Альпинисттӕ уыдысты фондзӕй, ӕмӕ сӕ балц бацахста ӕртӕ боны. Се хсӕн уыд тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Ацы балц сӕ алкӕуыл дӕр ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Уӕлӕмӕ бахъуыдыстӕм 40 сахат ӕмӕ 200 минуты. Хайбӕрц бахъуыдыстӕм, уысмы бахъуыдыстӕм. Цыдыстӕм гъдау мидӕг, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд афтӕ жабыртӕ раластам, гом къахӕй бацыдыстӕм, афтӕ ма куыд хъуыди 20 метры, афтӕ бацыдыстӕм кувӕндонмӕ гом къахӕй ӕмӕ скуывтам Хуыцаумӕ, зӕдтӕм, бынаты мидӕг жормӕ, рагъызӕдмӕ ӕмӕ бафӕдзӕхстам нӕ хъӕн Ирыстоны, куыд ӕгъдауы мидӕг. Бурхохы сӕрмӕ схызт ноджыдӕр фондз адӕймаджы. Уыдон та сӕ балц акодтой дыккаг бон. Семӕ уыд иу сылгоймаг дӕр, Гӕбӕраты Кристинӕ. Опасный хох у нӕуи нӕ сӕттӕйӕ уырдӕм зын у ссӕуын. Ӕз фыццаг сыдтӕн, фӕлӕ цыдӕр участоктимӕ бабастой, цӕмӕй ма рахауын. Мӕ афтӕ цъусгай-цъусгай схызтыстӕм. Конечно, впечатление-тӕ нын уыдис нахуыр уыцы бынатӕй. Мечта нын уыди алкӕмӕн дӕр. Нӕ цыппарӕй ацыдыстӕм. Госохрана уыдысты немӕ лӕппутӕ, внешний разведкӕйӕ. Мӕ ӕз. Мечта нын уыдис алкӕмӕн дӕр уырдӕм ссӕуын, потому что Бурхохӕн особый статуси алы хохы хсӕн дӕр зӕдбадӕн именно уыцы бынат хонынц ӕмӕ Кристинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сыххӕст йӕ рагон бӕллиц. Кӕд бирӕ фӕфыдӕбон кодтой, уӕддӕр уыцы мидӕнкъарӕнтӕн ницӕимӕ ис абарӕн. Уырдӕм куы ссыдыстӕм, уый размӕ уӕд федтон фын. Мӕ иумӕ бадтыстӕм ӕмӕ сын ӕй радзырдтон, зӕгъын, фыны уырдӕм фӕсӕсыдыстӕм. Мӕ бурхохы сӕрмӕ ратӕх-батӕх кодтой сауцъиутӕ. Мӕ уыдысты зӕгъын зӕдты йӕстӕ, фӕлӕ зӕгъын сауцъиуы хуыз райстой. Мӕ диссаг уыдис, куы ссыдыстӕм, уӕд фыццаг ӕртӕ вершина сты. Мӕ фыццаг вершинӕйон куы схӕццӕ стӕм ӕмӕ куы рбадтыстӕм, уӕд сагӕй дӕр нӕ размӕ ратахтысты сауцъиутӕ ӕмӕ нӕ алыварс райдыдтой разил-базил кӕнын. Мӕ иу дӕр афтӕ ӕртӕ дам саг дӕ фыны цъиутӕ ратахтысты. Бурхох алкӕй нӕ уарзы йӕхимӕ. Бирӕтӕ йӕм ӕзгӕйтты фӕсӕнч, мӕ шолдӕр хот хизын байдонч, фӕлӕ не схизын байдонч. Мах хсӕв фӕрсы сразу суагътой йӕхимӕ фыццаг хаттӕй. Йӕ мӕм ссыдыстӕм сыгъдӕгзӕрдӕтӕй скуывтам, мӕм бафӕдзӕхстам Ирыстоны адӕм ацы фыдбылызӕй цӕмӕйдӕр хызтой. Мӕ фӕстӕмӕ дӕр нӕ хсӕв фӕрсы дзӕбӕхӕй руагътой, ничи нӕ ницы нӕ кодта, хотя нӕм новичоктӕ бирӕ уыдис. Бурхохис Дзауы районы, йӕ дӕргъ у 3662 метры онг. Альпинистты 20 сахатӕй фылдӕр бахъуыд, цӕмӕй ссӕуой ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхой Бурхохы цъуппӕй. Четкъоты Регина, Кокойты Александр, Тедеты Лали информацион рауагъд абон.